Êr 18ê aşmê Çilî yê zimiston, Antalya ra merheba. Dengiz, dengiz şîp yen buhar. Ruej haw bin horon do. Gaxon TV ra, Gaxon Zazon ra, Gaxon TV ra merheba. Antalya ra merheba. Enî cayêk pîyer omnon, her ca turîst bîn pir, ser şîn, pîyer veng o vard. Pîyer û pîya veng o vard. Otel pîyer guretî. O korona însan pîyer kêr zerre. Ê ruej yo şem, ê zerre di binê bîya teng. Mi va ez yo binê bigêr û ez ameya vera vêr Dengiz Sipî, Akdeniz yanî. Haw bi nizdê 8 kîlometre yo, ez nika rîye ra şina. Ez ameya reseya Antalya bin Lara, bin Lara, ez ameya reseya îja. Ço tîyana çin, çond kêsa tîyana asên, ey amê seydwonê mason. Wext şima, her wext şima hol ib, hetonê reyna ma hey bon, seben, Gaxon TV ra selam û kilam şar ma, Gaxon TV ra çer serasêr welaton, serasêr dinya gerdûnê selam û kilam.